93% COVID-sjúklinga hérlendis er batnað. Engin dæmi eru að sjúklingar hafi veikst aftur. Ekkert smit greindist í gær og engin nú í öndunarvél vegna sjúkdómsins. Forsætisráðherra Bretlands ætlar ekki að slaka á takmörkunum strax af ótta við aðra bylgju COVID-19 tilfella. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir faraldrinum alls ekki lokið en 3 milljónir hafa nú smitast í heiminum. Umdæmislæknir sóttvarna á Suðurlandi telur líklegt að margfalt fleiri vestmanneyingar hafi smitast en tölur sýni núna. Þar hafa verið tekin blóðsýni til að mæla mótefni. Meiri hlutin í Hafnarfirði er tilbúin til að selja 15% hlut bæjarins í HS Veitum ef rétt verð fæst fyrir hann. Fulltrúi minnihlutans segir enga umræðu hafa farið fram um mögulega sölu. Flugvél var lent í rúmlega 1500 metra hæð á fjallinu Kerlingu, hæsta fjalli Norðurlands, í gærkvöld. Flugmaðurinn segir að útsýnið af fjallinu hafi verið magnað. Gott kvöld. Ekkert koronaveiru smit greindist hér á landi í gær og engin nú í öndunarvél vegna sjúkdómsins. Forstjóri Landspítalans þakkar það hversu vel hefur gengið að útskrifa sjúklinga því að álaginu á heilbrigðiskerfið var dreift. Á tímabili var tvísynt hlífðarbúnað á spítalanum og einungis tilbúnaður til 2 daga. Á spítalanum hafa verið notuð 4 milljón pör af einnota hönskum vegna faraldursins. Enginn greindist með sjúkdóminn í gær. Aðeins 3 hafa greinst á síðustu 4 dögum, 2 þeirra voru í sóttkví. 93% þeirra sem hafa veikst er batnað. Ég held að það megi þakka viðbrögðum fyrst og fremst sóttvarnalæknis að beita sóttkví með markvissum hætti, rakningateymi og síðan samkomubann. Það skiptir náttúrulega máli að hemja þessi veikindi. Árangur gjörgæslumeðferðar hér virðist vera mjög góður og ég held að það megi þakka bæði því að hversu markvist COVID-19 göngudeildin sinnti fólki og síðan væntanlega mjög vel menntuðu og tækjum búið starfsfólk. Það kom aldrei að því að það kláraðist til dæmis hlífðarbúnaður, lyf eða eitthvað slíkt? Nei, það kom ekki til þess, það mátti ekki miklu muna. Í einhverju tilfellum vantaði ákveða, var kannski 1 til 2 daga byrði til af ákveðnum hlífðarbúnaði. Og það verður að hafa líka í huga að það gríðarlegt magna búnaði sem fer þegar að sýking kemur upp. Og við erum búin sem sagt að dreifa, svo dæmi sér tekið, nærri 4 milljónum hanska. Páll segir mikilvægt að draga lærdóm af því starfi sem hefur verið unnið undanfarnar vikur og yfirfæra það verklag á dagleg verkefni spítalans. 9 COVID-sjúklingar liggja á Landspítala, þar af 1 á gjörgæslu. Nú enginn sjúklingur í öndunarvél, en þeir hafa verið 18 frá upphafi faraldursins. Alls hafa 103 verið lagðir inn á Landspítala. 8 sem batnað af sjúkdómnum eru enn innilíkjandi. Jafnvel ungt fólk getur verið lengi að ná sér. Er einhverjir þessa einstaklinga á gjörgæslu eða þungthaldin? Nei, en hins vegar eru þeir ennþá með eftirköst eftir þessi veikindi. Enda þekkjum við núna að þessi veira hún leggst á fjölmörg líffærakerfi, á storkukerfi, á hjarta, lifur, nýru, heila jafnvel. Er einhver dæmi þess að einhver hafi svona verið að veikjast aftur? Ekki eftir að fólk hefur verið útskrifað. Yfir 3 milljónir manna hafa nú smitast af COVID-19 í heiminum. Víða í Evrópu byrjað að draga úr takmörkunum, en í Þýskalandi eru menn nú skyldugir til að vera með grímur í verslunum. Á Ítalíu hafa orðið næst flest dauðsföll í heiminum og eftir Bandaríkjunum. Forsætisráðherra tilkynnti í gærkvöld að stigin eru skref í afléttingu aðgerða 4. maí. Þá má byggingarvinna og framleiðsla til útflutnings hefjast. En ein regla verður ófrávíkjanleg eitthvað áfram. Se ami l'Italia, permettetemi di dirlo, mantieni le distanze. Fleiri lönd stigu skref í að létta á aðgerðum í dag. Skólar voru opnaðir í Noregi og í sumum fylkjum í Þýskalandi og Danir opnuðu dómstólana. Þá hyggjast Frakkar kynna sínar afléttingaráðstafanir á morgun sem taka gildi 11. maí. Þjóðverjar eru þó líka að beita nýjum ráðstöfunum. Frá með deginum í dag þeim skylt að vera með grímur í verslunum og almenningssamgöngum. Lítil börn eru þó undan þeim og nóg að gríman sé heima tilbúin en ekki hefðbundin læknisgríma. Um schneller zu beseitigen sollten wir uns alle dran halten, würde ich sagen, für die Zukunft, ne? Wir wissen ja nicht, was ist in der Zukunft. Auf der anderen Seite denke ich mir, die Leute kommen einem auch trotzdem nicht mehr so nah und ja, ich bin froh, wenn es vorbei ist. Á Nýja-Sjálandi, þar sem tæplega 1500 hafa smitast og 19 látist, telja yfirvöld að búið sé að hefta útbreiðslu veirunar.
Fá tilfelli hafa greinst þar undanfarna daga. There is no widespread undetected community transmission in New Zealand. We have won that battle, but we must remain vigilant if we're to keep it that way. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin er hins vegar ekki alveg í rónni. Forstjóri hennar hvatti Evrópuþjóðir í dag til að halda áfram að taka sýni og einangra þá sem smitast til að tryggja að nýjum tilfellum fækki áfram. But the pandemic is far from over. I repeat, the pandemic is far from over. Áhyggjur stofnunarinnar snúa nú einkum að fjölgun tilfella í Afríku, Suður-Ameríku, Austur-Evrópu og sumstaðar í Asíu. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, ætlar ekki að slaka strax á takmörkunum þar í landi vegna ótta við aðra bylgju faraldursins. Útgöngubann hefur verið í gildi í 5 vikur og þeim sem þurfa mataraðstoð hefur fjölgað mikið. Johnson mætti aftur til starfa í dag eftir 3 vikna fjarveru. Hann var sárlasinn af COVID-19 og þurfti að liggja á gjörgæslu tíma. If this virus were a physical assailant, an unexpected and invisible mugger, which I can tell you from personal experience it is, then this is the moment when we have begun together to wrestle it to the floor. Útbreiðslan virðist hafa náð hámarki í Bretlandi. Johnson segir að áhættan sé einnig í hámarki. I refuse to throw away all the effort and the sacrifice of the British people and to risk a second major outbreak and huge loss of life. Útgöngubann er í gildi til 7. maí og Johnson virðist ákveðin í því að takmörkunum verði ekki aflétt strax. When we're sure that this first phase is over and that we're meeting our 5 tests, deaths falling, NHS protected, rate of infection down, really sorting out the challenges of testing and PPE, avoiding a second peak. Then that will be the time to move on to the second phase. Efnahagslegar afleiðingar ástandsins eru margvíslegar. Þeim sem þurfa á mataraðstoð að halda hefur fjölgað mikið. Previous to this situation with coronavirus, we would distribute about 110 parcels per week. Two people coming into the feed bank, feeding about 250 people per week. At the moment, we're kind of doing those numbers every day, sort of 5-6 days a week. Meira en helmingur Vestmanneyinga hefur farið í skimun fyrir veirunni. Umdæmislæknir sóttvarna segir að mótefnamælingar geti leitt í ljós að alltaf 5-falt fleiri hafi smitast en áður hafi verið talið. Það hefur óneitanlega verið mikið álag undanfarnar vikur hér á Heilbrigðisstofnun Suðurlands í Vestmannaeyjum. Rúmlega 100 íbúar hafa smitast af COVID-19. Já, gengur vel núna. Þetta leit ekkert rosalega vel út í upphafi. Það voru mörg tilfelli á stuttum tíma og menn við vissum ekki alveg hvert þetta var að stefna. Alls hafa nærri 20% Vestmannaeyinga verið í einangrun eða sóttkví síðan faraldurinn hófst. 2 voru fluttir með þyrlu á bráðadeild Landspítala en þeir eru báðir útskrifaðir. Það er allavega meir en helmingur EM-anna sem hefur komið í strók. Við höfum tekið blóðsýni þannig að sé hægt að mæla mótefni. Það er náttúrulega ekki komin aðferð sem er nægilega örg eða góð til þess að mæla en vonandi verður það sem fyrst. Mótefni greinast í blóði þeirra sem er batnað af sjúkdómnum. Íslensk erðagreining er að skoða nokkrar aðferðir hjá 3 hópum, þeim sem hafa sýkst, þeim sem hafa verið sóttkví og þeim sem aldrei hafa veikst. Hjörtur segir að það verði fróðlegt að sjá hversu hátt hlutfall Vestmanneyinga hefur raunverulega smitast. Heldur það sé meira en að tölurnar sýna núna? Já, ég held að. Ég held að hérna, það kemur mér ekkert óvart þó að væri 2-4-5 sinnum fleiri sem hafa tekið þetta. Bara með að vera reynslu manna annars staðar. Hjörtur segir að þrátt fyrir að þau séu búin að ná utan hópsýkinguna, séu þau líklega ekki alveg sloppin. Ég held þess ekki búið, en það er lengi von á einum. Ríkisstjórnin hefur fallið frá áformum sínum að stofna hálendisþjóðgarð og þjóðgarðastofnun og að endurskoða rammaáætlun á þessu þingi. Einnig hefur verið hætt við breytingu á lögum tengda aðila í sjávarútvegi. Þetta er meðal 50 mála sem tekin hafa verið af þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar vegna kórónuveirufaraldursins. Alþingi hefur ekki starfað með hefðbundnum hætti frá því 19. mars þegar forsætisnefnd þingsins tók starfsáætlun formlega úr gildi og tilkynnti að ekki yrði boðað til þingfunda nema til þess að fjalla mál sem tengjast faraldrinum beint eða efnahagslegra afleiðinga hans.
Stofnun Hálendis þjóðgarðs og þjóðgarðsstofnunar og endurskoðun rammaáætlunar var það mál sem búist var við að yrði eitt helsta deilumálið á þingi á vordögum. En umhverfisráðherra hafði boðað frumvörp því tengt í mars. Nú hefur verið ákveðið að slá þeim á frest til hausts. Dómsmálaráðherra hafði boðað breytingu á lögum mannanöfn og niðurfellingu mannanafnanefndar sem nú hefur verið frestað og einnig frumvarpi nafnskírteini. En er þó á þingmálaskránni frumvarp dómsmálaráðherra sölu áfengis á netinu sem vakti upp miklar umræður þegar hún tilkynnti þau áform fyrr í vetur. Þá hefur menntamálaráðherra hætt við þingsályktunartillögu menntastefnu til ársins 2030. Sjávarútvegsráðherra hefur frestað breytingum á fiskveiðistjórnunarlögum og eftirliti fiskistofu sem miða að því að endur skilgreina tengda aðila í sjávarútvegi svo tryggja megi að lögum afla hámark séu virt. Þetta var ein af þeim aðgerðum sem ríkisstjórnin hét því að ráðast í kjölfar umfjöllunar kveiksum samherjaskjölin í lok síðasta árs. Helsta ástæðan fyrir því að svo mörg mál hafa verið tekin af þingmálaskrá er hve knappur tími mun gefast til að ræða önnur mál en COVID-mál þar sem eftir er af þessu þingi. Forseti Alþingis sagði samtali við fréttastofu í dag að forsetisnefnd hefði komið saman í dag til að ræða drög að nýrri starfsáætlun. Það er tilkynnt hana næsta fimmtudag og einnig hvert framhald þinghalds yrði en líklegt væri að þing myndi standa eitthvað fram í sumarið. Samningafundi flugfreyju félagsins og Æslandi er lauk síðdegis án árangurs. Guðlaug Líney Jóhannsdóttir, formaður flugfreyju félagsins, vill ekkert tjá sig gang viðræðna og segir samningamenn í fjölmiðlabanni. Hún telur þó ólíklegt að samningar náist fyrir mánaðamót, en næsti fundur hefur verið boðaður á miðvikudags morgun. Guðlaug reknar með að Æslandi er tilkynni umfang yfirvofandi hópuppsagna á morgun eða miðvikudag. Fyrirtækið hafði samráð við forystu stéttarfélaga þess fólks sem sagt verður upp eins og lög gera ráð fyrir þegar farið í hópuppsagnir. Guðlaug segist bundin trúnaði og hún geti því ekki upplýst hversu umfangsmiklar uppsagnirnar verði. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Kristrúnu Frostadóttur aðalhagfræðing Kvikubanka en hún gagnrýnir stjórnvöld harðlega fyrir aðgerðaleysi gagnvart fyrirtækjum í landinu. Ekki eigi að veita þeim lán heldur beina styrki svo þau lifi af efnahagslægðina. Meiri hluti bæjaráðs í Hafnarfirði vill selja hlut bæjarins í HS Veitum til að bregðast við samdrætti sem fyrirsjáanlegur vegna COVID-19 faraldursins. Fulltrúi samfylkingarinnar segir enga umræðu hafa verið málið og að fólki hugnist þetta ekki. HS Veitur urðu til árið 2008 þegar hitaveitu Suðurnesja var skipt í HS Orku og HS Veitur og annast fyrirtæki dreifingu á rafmagni, heitu og köldu vatni. Reykjanesbær er meiri hluta eigandi í HS Veitum með rúmlega 50% hlut. HSVF eignarhaldsfélag á rúmlega 3. hlut, að meðan Hafnarfjarðarbær á rúmlega 15%. Fyrirtæki skilaði 1,5 milljarðs hagnaði í fyrra. Líkt og fyrri ár var ekki greiddur arður, en félagið hefur undanfarin ár keypt eigin bréf fyrir 0,5 milljarð sem hefur skilað Hafnarfjarðarbær 60 til 70 milljónum króna á ári. Bæjarráð Hafnarfjarðar samþykkti á fimmtudaginn að hefja undirbúning að mögulegri sölu á hlut bæjarins í fyrirtækinu. Er það gert vegna áhrifa COVID-19? En útlit er fyrir að 5 til 6 milljarða halli verði á bæjarsjóði í ár. Það gefur auga leið að til þess að halda rekstrinum gangandi og þeim framkvæmdum sem við viljum hafa í gangi að þá þurfum við að leita allra leiða til þess að fá fjármagninn og þetta er ein leiðin. Við erum fyrst og fremst að skoða hvað við fáum fyrir og við seljum ekki nema við séum algjörlega fullviss það að það sé hagstætt og við fáum ásættanlegt verð fyrir. Rósa vill ekki svara því hvað sé ásættanlegt verð en bendir á að samkvæmt verðmati sem gert var í fyrra í tengslu við sölu á sambærilegum hlut í fyrirtækinu, hafi verðmæti veitunar verið metið 23 milljarða króna. Samkvæmt því gæti hlutur Hafnarfjarðar verið metin á 3,5 milljarð. Rósa segir að salan hafi ekki áhrif á verð á rafmagni til Hafnfirðinga þar sem gjöld vegna dreifingar raforku séu bundin ströngum skilyrðum í lögum. Aðrir hluthafar eiga forkaupsrétt á hlut Hafnarfjarðar. Kjartan Már Kjartansson, bæjarstjóri í Reykjanesbæ, sagði máli líklega komið til kasta bæjarráðs á fimmtudaginn. Reykjanesbær fékk tilboð að ganga inn í kaupin í fyrra, en ákveðið hafi verið að aðhafast ekki. Á hann vona því að sama niðurstaða verði núna. Heiðar Guðjónsson, fulltrúi HSVF eignarhaldsfélags, vildi ekki segja hvort forkaupsrétturinn yrði nýttur, en það sé stjórnarinnar að ákveða slíkt. Eva senda gætir innan þeirra flokkar sem skipa minnihlutann í Hafnarfirði. Sumir vilja bíða og sjá hvort stjórnvöld komi sveitarfélögum til aðstoðar áður en svo veigamikil ákvörðun tekin. Og fulltrúi samfylkingarinnar leggst gegn sölu á mikilvægum innviðum til einkaaðila. Þá hafi málið ekki fengið neina umræðu á vettvangi bæjarins. Okkur finnst þetta þurfa miklu meiri umræðu, það sést líka bara á viðbrögðum
í samfélaginu við því sem að þegar fólk er átt að sjá þessum fréttaflutningi sem verið hefur að fólki hugnast þetta ekki. Félagar í Eflingu hjá Kópavogsbæ, Seltjarnarnesi, Mósfellsbæ, Hveragerði og sveitarfélaginu Ölfusi samþykktu verkfallsboðun með yfirgnæfandi meirihluta í atkvæðagreiðslu sem lauk í dag. Verkfall hefst að óbreyttu á þriðjudag í næstu viku og nær til 260 starfsmanna grunnskóla og hjúkrunarheimila. Efling frestaði verkfallsaðgerðum í síðasta mánuði vegna faraldursins en þá höfðu aðgerðir staðið yfir í tvær vikur. Deiluaðilar hafa verið boðaðir til fundar hjá ríkissáttasemjara á morgun. Já, verkfallsboðunin var samþykkt með tæplega 90% atkvæða, Sólveig Anna. Þetta er mjög afgerandi niðurstaða. Þetta er náttúrulega, já, eins afgerandi niðurstaða og hægt að hugsa sér. En hún kemur á endanum ekki á óvart. Það var ávallt vitað að við myndum þurfa að halda áfram með aðgerðir og baráttu þrekið og svona hinn einbeitti vilji er bara svona mikill og skýr í þessum hópi. En hvernig eru aðstæður öðruvísi núna heldur en þegar aðgerðum var fresta? Já, við náttúrulega urðum að fresta aðgerðum sökum COVID-faraldursins. Aðstæður eru kannski ólíkar núna að því leiti að eftir að við höfum sem samfélag farið í gegnum þennan faraldur þá hlýtur bara öllum að vera enn meira ljóst hversu ótrúlega mikilvægur þessi hópur er. Þetta er 80% konur sem að sinna þessum ómissandi störfum í heimaþjónustu sem skólaliðar. Þannig að ég held að núna sé bara málstaður okkar ennþá sterkari en hann var áður. Þrátt fyrir það aðstæður hafi breyst til eins verra efnags aðstæður. Nú er útlit fyrir uppsagnir á almennum markað og jafnvel rætt að fresta þeim launahækkun sem sami hefur Er ábyrgt að fara í þessa verkfalls aðgerði núna? Já, ég vil nú bara segja við þessu að það dylst valla nokkru mannsbarni að hér er verið að dæla fjármagni út í samfélagið til þess einmitt að vega upp á móti þessum áföllum sem hér hafa dunið yfir. Það er verið að setja stórar fjárhæðir í sumarstörf, það er verið að auka við listamannalaun og það getur engin manneskja með góðri samvisku haldið fram að á sama tíma sé ekki hægt að verða við mjög hófstiltri kröfu leiðréttingu til þessa ómissandi hóps kvenna sem eru sannlega með lægstu launin á íslensku vinnumarkaði. Nú eru það að fara að hittast á morgun hjá ríkissáttasemjara. Áttu vona að þið náið að semja áður en til aðgerða kemur? Auðvitað bind ég og mínir félagsmenn mikla vonum við það og auðvitað vona ég sannarlega að þessi skilaboð sem að nú hafa verið send til viðsemjandi okkar gera það verkum að þau bara átti sig á stöðunni og gangi frá þessu hratt og örugglega bara með sóma kendina í fyrirrúmi. Takk fyrir þetta, Sólveig Anna, og við segjum sér lokið héðan. Takk fyrir það. Lítilli eins hreyfils flugvél var lent á Kerlingu, hæsta fjalli Norðurlands, í gær. Flugstjórinn segir að aðstæður til lendingar á fjallinu hafi verið eins og best verði á kosið. Það var miðjan dag í gær sem þeir félagar Kristján Þór Kristjánsson og Fáfnir Árnason ákvað að fljúga upp á Kerlingu. Tindurinn sem er sá hæsti á Norðurlandi er rúmlega 1500 metra yfir sjávarmáli. Við fórum í loftið hérna frá Akureyrarflugvelli hálf níu gærkvöldi. Svona með það í huga skoða aðstæður á fjallinu til þess að lenda. En það þurfi skapast alveg sérstakar aðstæður þar sem snjórinn þarf að vera harður, skyggnið gott, ekki snjóblinda og logn. Kristján segir vélina sem er að gerðinni Piper henta fullkomlega til lendingar í aðstæðum sem þessum. Hann segir alls ekki algengt að flugvélum sé lent á fjallinu en það hafi þó verið gert að minnstakosti tvisvar. Flugbrautin hann er að minnstakosti 800 metrar. Þessi flugvél þarf 100 metra í lendingu, svipaði flugtaki þannig að það er yfirdrið. Hvernig var svo útsýnið hann upp frá? Mjög gott og flottu tími í gærkvöldi. Reiknið með að verða einhverjar fleiri svona ferðir? Veðrið í dag er gott og færið svipaði í gær þannig að það er aldrei að vita nema förum okkur annan fjallstopp í dag. Fermingum hefur nú langflestum verið frestað til haustsins. Fermingabarn segir þetta vonbrigði en þó skárra en að fermast í tómri kirkju. Þegar samkomubann var sett á voru einungis örfáir dagar eða vikur fram að flestum fermingum og undirbúningur á endasprettinum. Það var eiginlega bara allt tilbúið. Það vantaði bara
eldamatinn og að skreita og okkar þannig. Við bara erum ennþá með matinn í fristi og okkar þannig. Þurfum kannski að gera aftur svona kransaköku og okkar þannig. Þú veist, ég skildi alveg hvernig ástandi væri en ég var rosalega svegt og var ekkert sérlega glöð með það. Einungis nokkrar vikur eru liðnar af 6 mánaða bið en hún er byrjuð að taka á. Það er svona óþolinmæði en það er samt alltaf lagi frekar heldur en að mæti enginn og bara heldur að sé bara enginn bara í kirkjunni eða eitthvað þannig að það er bara betra þannig. Líkt og nemendur annars staðar hafa Gía og Rakel báðar þurft að aðlagast breyttu skólahaldi og mikilli fjölskyldusamveru. María stundur svolítið leiðir á foreldrum sínum og systkinum en það er bara eins og bara alltaf, það er ekkert alltaf hægt að gera þetta í sínu höfði en það er fínt að vera með þig hérna. Þannig að maður hefur alltaf eitthvað til að skvilla sér út allt. Og það var verinu. Á morgun er útlit fyrir hæglætisveður, sólskin og nokkuð mildt í öllum landshlutum. Hiti víða 5-10 stig yfir daginn en allvíða talsvert næturfrost í nótt. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er hann Haukur Harðarson sem er með íþróttir kvöldsins. Þrír stjórnarmenn hafa á síðustu vikum sagt sig úr aðalstjórn Stjörnunar í Garðabæ. Samkvæmt Vísi er ástæðan óánægja með formann Stjörnunar. Helena Sverrisdóttir, besta körfuboltakona Íslands frá upphafi, hefur getað sinnt meistaranámi sínu betur eftir að æfingum og keppni var hætt. Hún segir það þó sárt að geta ekki varið Íslandsmeistaratitilinn. Og við rifjum upp þegar KA-menn voru 7 sekúndum frá sigri í bikarkeppni karla í fótbolta 1992. Leikurinn í heild verður sýndur á RÚV 2 í kvöld. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 93% COVID-sjúklinga hérlendis er batnað. Engin dæmi eru að sjúklingar hafi veikst aftur. Ekkert smit greindist í gær og engin er í öndunarvél vegna sjúkdómsins. Forsætisráðherra Bretlands ætlar ekki að slaka á takmörkunum strax af ótta við aðra bylgju COVID-19 tilfella. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir faraldrinum alls ekki lokið en 3 milljónir hafa nú smitast í heiminum. Umdæmislæknir sóttvarna á Suðurlandi telur líklegt að margfalt fleiri vestmanneyingar hafi smitast en tölur sýni núna. Þar hafa verið tekin blóðsýni til að mæla mótefni. Meiri hlutin í Hafnarfirði er tilbúin að selja 15% hlut bæjarins í HS Veitum ef rétt verð fæst fyrir hann. Fulltrúi minnihlutans segir enga umræðu hafa farið fram mögulega sölu. Flugvél var lent í rúmlega 1500 metra hæð á fjallinu Kerlingu, hæsta fjalli Norðurlands, í gærkvöld. Flugmaðurinn segir að útsýnið á fjallinu hafi verið magnað. Þessum fréttatíma er lokið og komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo eru nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.